Sarimin. Masa sekarang nggak ada plusnya? Ya nggak ada zaman dulu zaman sekarang. Zaman dulu Sarimin aja Sarimin. Nah kan nama Sarimin itu nama monyetnya Sarimin. Hai Tayo. Mau beli apa sih? Sarimin. Bukan beli apa-apa. Lo ternyata serigala berbulu ketek. Serigala berbulu domba. Itu kalau lagi galau begitu ya? Ya begitulah. Serem gak sih? Enggak. Kalau nggak serem. Dia emang nggak gigit. Takutnya ngamuk aja gitu. Dia nggak gigit. Orang gila lu ngamuk. Iya ini terong. Terong. Emang buat apaan sih? Mau ada apaan? Mau ada arisan keluarga. Nah, oh. Iya, itu namanya apa? Berkrol. Berkol. Bangkol. Bangkol. Kol. Iya, kol. Kol. Ini kol yang nggak ada rodanya dia doang nih. Udah siniin. Wah, lupa dicukur. Lupa dicukur. Cupi, jangan nih. Nggak mau gue. Lupa dicukur, Cupi. Nggak. Amit-amit jorok banget sih. Udah ya. Belum, apa emang udah ya aja. Ini udah selesai belanjanya. Belum diapa-apain udah ya aja sih. Makasih ya. Belum, ini duitnya belum? Itu duitnya. Ini mana yang ini? Iya. Ya, emang buat apaan sih itu? Buat arisan. Arisan apa? Arisan ada aja, dadah. Ya. Neng. Weh. Tepuk tangan, bintang tamu kita. Nggak bilang-bilang, Ari Lasso. Hei, dicepret kayak babah sendiri digepret sama air. Ya dari mana? Lu nyelupin di situ apa nggak pernah lihat? Nyelupin, emang saya berbuat. Ari Lasso dikepret. Lagunya apa Ari Lasso dong, tahu dong. Lagu Ari Lasso. Kejar Robinson. Oh ini apa? Separuh Nafas. Separuh Nafas bukan Ari Lasso. Bukan. Dewa. Surat sobekku yang pertama. Surat cinta. Surat cintaku. Yang pertama tuh Ari Lasso. Itu Vina. Vina Lasso. Vina Panduwinata. Ini dia nih lagunya gitu surat cintaku yang pertama. Ari iya, Lasso. Bukan. Ah, ini tentang surat. Krise itu. Krise mah di malam yang sesunyi. Ini jangan sampai gue joget lagi nih. Ya, tapi sama Vina ya. Hangat deh. Oh hip hip hura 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 hura. Nah itu royal tuh. Permisi om. Kata toit. Oh ada endingnya. Mau beli apa? Bapaknya sendiri lo tawarin sayuran. Emang sayuran belum diapa-apain ya pasti tawar. Kecuali udah dimasak. Ya. Ada rasa garamnya, ada rasa apanya. Ngerti. Kalau begini emang tawar. Ngerti. Lah udah ngerti masih juga ditanya. Wow. Siap. Ih. Pak. Tak, eh. A e a e a e a e a e a e a e a e a e a e a e a e. Yang itu Sari Plus. Sarimin. Hah? Sarimin. Masa min mulu nggak ada plusnya? Ya, emang namanya Sarimin. Ya kan udah lama itu. Setelah gua itu waktu lihat zaman dulu. Sarimin. Masa sekarang nggak ada plusnya? Ya nggak ada zaman dulu zaman sekarang. Emang dulu Sarimin aja Sarimin. Nah kan nama Sarimin itu nama monyetnya Sarimin. Hai Tayo. Mau beli apa sih? Sarimin. Bukan beli apa-apa. Lo ternyata serigala berbulu ketek. Eh, serigala berbulu domba. Lu pura baik-baik di depan gua, udah gua warisin harta ke lu. Lu ternyata nyolong perhiasan peninggalan mama lu. Nyaut. Diomelin lu kayak anak SD. Nunduk aja. Ibu tiriku masih anilah padaku bagai anakku sendiri yang saja menyenangati keliling. Betapa malang nasibku semenjak ditinggal ibu sampai anakmu Sekarang lu ngaku. Lu jangan-jangan komplotan sama si Komeng ya? Enak aja. Lu tempe perhiasan lu yang nyuruh-nyuruh kali lu ya? Pak, jangan nuduh Ngaku nggak? Enggak. Si Opi ngomong. Yang hilang apaan sih sebetulnya? Perhiasan. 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 Perdamaian si anjing. Coba itu kabur itu anak. Bapak sih marah-marah mulu. Bukan masalah marah-marah, ini soal keluarga. Segala perhiasan, warisan udah dikasih, masih tetap aja nyolong perhiasan. Bapak cari di belakang kali, apa? Cari di belakang. Nyari tebu. Mana tebunya, Meng? Mana tebunya? Tebu. Tebu tetesan ibu. Dari tebu pilihan Anda bisa menggunakan bumbu masak ini. Tidak kedua, apa? Bapak jangan percaya sama Opi. Palanya bolak-boling kali ya. Tenangnya dalam hati. Nih. Oh, bukan itu lagunya. Bukan itu. Senangnya dalam hati. Berisi. Enggak. Emang apa sih? Kalau gue jadi berantem gara-gara lagu itu. Yang tua, yang muda, semuanya disikat. Oh. Ini dagelan oke apa kuis lagu? Pi, saya minta duit dong. Duit mulu lu. Lah emang gak punya duit, kalau punya duit masa minta? Lu kan? Oh. Si Komeng nyolong perhiasan, bener kan? Oh jelas, ngaku aja lo, jangan sok pura-pura. Lo ngomong langsung ke dia? Hah? Lo ngomong langsung, gue pengen santai. Ah, saya sini aja. Ngomong langsung. Babe aja ngomong. Ah. Lu aja, Pi. Nah, babe aja ngomong. Gak mau, ntar gue joget. Orang tua lebih hak. Kamar emak aja gue gak tahu. Ah, jangan sok suci lo. Apaan gue nyolong? Sok suci. Emang gue tangga? Bukan, emang lo yang ngambil perhiasan. Lalu ngata-ngatain gue sok suci, emang gue tangga? Kok tangga? Itu gua gentak nih, panggung kebelah dua nih. Oh. Babe ngomong dong, desek dia, emang dia yang nyolong siapa lagi? Lo udah ngaku dah, ini saksi matanya udah ada. Kapan gue ke kamar emak? Ah, gue kan pernah lihat lu suka mundar-mandir kamar emak. Gak mau ngaku lagi. Emak selama alpukat, itu kamarnya udah kebanyakan udah dikunci. Kadang-kadang cuma dibersihin doang. Alpukat mana? Enggak ada. Enggak ada. Oh, Opi. Almarhum. Alpukat. Gue mau mandi dulu ya. Enggak sih. Mau mandi ke sini. Jadi orang tua tanggung jawab, desek dia. Gak mau ntar joget lagi. Enggak. Nggak Jarwo, Pak Jarwo, tolong tanya baik-baik, nggak boleh begitu. Jangan cuma percaya dengan satu pihak, Pak Jarwo. So. Baik, ikut campur aja urusan keluarga gua. Tahu lo, kayak tape di esteller nyampur aja. Pergi. Tanya be. Udah tinggalin aja. Tadi colong. Kagak. Gila aja lu. Be, tanya be, yang jelas be. Udah pasti dia ngambil. Tanya tuh, yang jelas.